Ringphālāk kahai zimiksho phāmataimeikap kajiya pung atam hi Prohona ithumli khuirāmihaira. Chuimeikap kajiya kazingramli khaleiya kasā Akhava Varivara chili chuimataimeikap kajiya, chuimeikap kajiya masot khayā ningkashi katonga miserda leiya. Chingjaroi Baptist Church zingkum 75 kakashung PWS wui khorum hili, khorum khavai ngathorwui khokharum hili chānrā kahai saikorali Varivarawui makhavāta lukhamashan, Varivarawui makhavāta sokhami, Varivarawui makhavāta chingri kahai chi ithumwui tungli tāshungmichingranu, kala tāshungmiserranu kaji hiwui seihāna. Arui ngathorwui thānmei hi Themmila ina nganingmira. Choir hi ishiwui Jubilee Choir na pammi papamda leiya. Haokaphok laali ishiwui laakui Kazingramwui Nitrei kaji hi sāngarumra, kala haokaphok seihā hi Reverend Vareyo Kamkara, Yaokahoma Longpi Khullen Baptist Church na sāmira. Chieina arui ngathorwui khokharum hi mathang zatāpai khavaiwui vang ithumna haokaphok laali ishiwui laakui chi sāngarumra. Ithumna khayākashi eina Varivarali khayākashi kachithei sāda yarui saikorana nganingkāda choir na thānmida sāngarumsa. Yarui pamsei. Seihā sāsei. Kathara kasā Akhava Varivara, Okathuili kharara church kala longnao khipāna masāngaira. Kha mikumona masākhuirarmana. Kachiwui vang khala jilaga, pharā khare kala rarmeikap kaji, kaji hiva Varivarā nawui atam kala nawui tantak. Local church ngasengseng, NTNB churches saikorana kala TNBC churches saikorana khayāshira. Chingjaroi Baptist Church, nana phāshok khare, kazingramwui athā Proho nana rāyaosang khare. Ram Church, NTNB churches saikorana, ava church, Chingjaroi CV Baptist wui church wui khanukli, ithum saikora shitkasangwui thotchan kala shitkasangwui pheikar kārumda leiya. Ava church na ithumli khokkha sāchitheichingre. Ava church, Chingjaroi Baptist Church na ithumli leishi chitheire, athei mathei chitheire. He Proho, local church na shitkasangwui thotchan zingkum 100 lāngda shongzan ngakhui zatda khalei lungli, local hiwui Baptist Women Society nala zingkum 75 zingkum eina Varivarā local church li khanukli shinonda lei, khanukli pheikar. Tili tarākha ningshiya, iramwui saklāk kahaiya, aman kasaka yorla akhana, leishilāka, ithum, iramwui thingrong kahakli ngaying kakhui thāda, ashi matili ishi women, ishi avangarābingna ngayingkhuida lei. Chieina aja zimiksho hi ithumwui leikashiya naongalāva matili ithumwui leikashi azak mingaida leiya, pandan sāngaida lei. Chieina khareli Kuirumla Thingyawon kala kakhaneli Lakngamla Achon Lakngam kala Kuirumla Achon Bar, Achon Tonton, ashi matina mangāli rālaga ithumli leishilāk kahai pandan hi khangarānmiranu, kakhuimiranu. Ara kakathuma sāda ithumwui associate pastor lila azak chitheingai, chieina associate pastor na mangāli kharāmiranu. Ara khamati sāda ithumwui leikashiya ava sāmida khaleiya NTNB wui Women Secretary Miss Pam, nanala tarākha ningshi, nawui ngalangzar hiyākha leisālala ithumli rākatommida khaleiwui chiwui vang. Ara kaphangāli Pastor wui apreiva ngarābing, aya chi mi khani khuira yang, makakhuibing hi arui mangāli azak chitheingaida leiya, ithumwui leikashi pannan mingaida leiya, chieina Kuirumla Ngalaton, ithumwui yaokahoma local pastor wui apreiva Ngalaton, kala kakhaneli Achon Iling, kala kakathumali Teresa, associate pastor preiva, ashi kathumna mangāli kharāmiranu. Pastor preiva hi ina makathei zangsākha, akshida nganingkāmila, Pastor preiva rāzangda khalei ina makathei, miss out sākahai. Anili makakleiya, anil. Oh. Angaye, nanala mangāli kharāmilu, kharāmila. Ara katharukali women chairperson, churches wui eina rāda khaleiya women chairperson na thāda chāwui apam eina nganingkāmila. Atam save sāpaimei khavai, women chairperson bing, nathumwui katom khami chiwui vang tarākha ningshi, chieina ithumna kateonao eina thāda panlan sāngaida lei, chieina women chairperson, churches wui guide, women chairperson maramla, da guide bingna yaomihaolu. Ithumwui zakmai kachithei kala panlan hi hina tangsāka. Zakmai kachithei kala pāngran atam khuimikahaiwui vang ningshihaira. Ara salam tuiwui vang ina Khuirumla Pamleipam Zingkhai, Women's Secretary, NTNBA li atam hi midalei. Ithum saikora ningai mathāmeisa, yangda kha ningai shinada theilei, achiva chupli sāhaida, ningai mathālāk eina mayonkhuisa kaji hāngngaidalei. Chingjaroi Baptist Church wui, Baptist Women Society wui, 75 kakashung nitrei khamayon hili rākazipda khalei saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam midalei. Aja Baptist Women Society na hikathā nitrei khamayon hi ithum saikorawui vang sokhami akha ngasāya chi hāngngaiya. Matailāk eina ithumna nitrei khamayon hi okathuiwui masot khayā khuikhavaiwui vang khamayon mangasāhaila. Kha ithumli Jishu Khristana Varewui otsak eina ringchithei kahai, kala khararthotbingli Varena kayākha leishida thanrāmi khala kaji phaningkakhui nitrei khamayon ngasāsa. Aja matailāk eina Tangkhulwui thotchanli khayang atam tharan, Chingjaroi Baptist Church li Varena Vareshi haophok kharelila zangngasaka. Kala NTNBA Baptist Women Society wui, Baptist Women Fellowship wui thotchanli khayang atam tharanla, Chingjaroiwui eina kathānva haophok kharelila zangngasaka. Chithāda sāda thanrāmi kahai ithumwui achon ngarāwui pheichon chi yunlaga Varena sāngasak khangai mirin kala Varewui leikashi hi mathāhailākla atam kachida kaphā khamashung athā yaokasanga miphu avāva ngasāsa. Chingjaroi Baptist Church wui Baptist Women Society li mathālāk eina hāngngaiya, ringvākida khalei, zatvākida khalei mirin shongza hili Vareli chihānda ringsa. Isaiah 40 wui 31 li kapikahai, kha Proholi chihān, kachihānabingna pangshap samphangluira, athumna khalāng thāda angachāng eina yongkāra. Athumna yonglala makhanangmara, athumna zatlala mavānlākmara. Ithumwui mirinli ringkaphā ringkashi kachot kachāngla tarākha samphangra. Chithāsai chila ithumwui shitkasang kachihān Varewui eina matāthuilāk haisa. Ithumna ringvākida leida khalei mirin shongza hili atam kachida ithum khalattawui kathem thangkhamei pangshapli machihānhaila, kha ithumli nganaomichingda khalei, ithumli yangmichingda khalei Kasā Akhavali chihānda ringsa kaji hāngngaiya. Saikorali ringkaphā sokhami chupli ngasāranu. Ningshilāk haira. Khuirumla pamleipam zingkhaili ningshire, ara ithumna masotlā khanganā samphangra. Khareli Jubilee Choir wui eina, kakhaneli BWS Chingjaroi Baptist Church, kakathumali Damang Sisters, kathum hiwui eina khanganā samphangra. Ina hili marānganingluila, nathumna maron maronda atam hi rākhuimiranu. Ina akshida hāngluishitke, khareli Jubilee wui Choir, kakhaneli BWS Chingjaroi Baptist Church, kakathumali Damang Sisters. Jubilee zimikli, kalukhong lukhonglu, reikhamataiya Vare mingli, mashimānda solu, katang makhavai mingli, tekmatei meiranu Vareli solu. Jubilee kalukhonglu, manglā ringkazat lanyam Jubilee rāhaira. Khararnao san mateilala sālu, Vare mingli aja ithum mathānrumsa. Morei lungli thi kasāwui eina ngatangmi khuimihaira. Ringkaphāwui kalukhong, mi kachivawui wuklungli, manglāna khongmiserranu, Varivarāwui ming chili, phasā manglā zangda sochikatsa. Miyur hupta ali solu, aja Jubilee zimikli, kalukhong lukhonglu, reikhamataiya Vare mingli, mashimānda solu, katang makhavai mingli, tekmatei meiranu Vareli solu. Amen. Thank you. Masot laa sāmikahai Jubilee Choir, BWS, Chingjaroi Baptist Church, kala Tamang Sisters li kachungkha ningshire. Nganāda khalei hili rāzangkahai ithum saikorawui wuklungli ringkaphā khamathān leida leiakhava, kazingromli khaleiya Kasā Akhava Varivara china mataimeida ningyāng ungleira kaji shitsanga. Varena nathumli awui katang makhavaiya sokhami chi tāshungmichingranu kaji hi iwui seihāna. Yangdalaga ningaishi kachangda lei, athang kahāng chi khangui maningmana. Nathumna shipur eina yangkā, ithumna shipur eina yangda kaphā mashokluimara ishiwui hi. Chieina ningai mathāmeikhavai sāsa, iramva ningai mamathāphalungnei, kha rāzangda khalei nathumla ningai mamathāmako. Aruiva ishi kathara tui pāmi hi Happy Joy, Chairperson, Paorei Baptist Church na rāpāmira, kala ana pākup ngashida ishiwui matuimi Reverend Doctor Joel Aziama, Yaokahoma, Tangkhul Baptist Church, Mumbai na, ajawui tuikui, Jubilee hiwui tuikui Khrista thotchanwui Proho kaji tuikui hi ana meikhaimira. Chieina ara ana apam khuipai khavai ishiwui kathara tui hi Happy Joy, Chairperson, Paorei Baptist Church na rāpāmiranu. Matuimeiwui Bible text pāngarumsa. Colossians 1, verse 13 to 17. Colossians nao akhum 1 kapikasang 1 akhum 13 eina thuilaga 17 eina tangda pāngarumsa. Ana tangkhamangwui eina ithumli kānshokmida, awui kharumma naomayarawui wungramli khuiungmihaira. Ara ithumli ningkhān ngasakhaira, kaja ithumwui morei pheomihaira. Khrista hi mik eina matheikapai Varewui sakrinna, a hi phākhare naomayarana, kala sākahai ot saikorawui tungli a hi a hakmeithuiya. Khikhalajila kazingramlila okathuilila mik eina theikapaila matheikapaila mangrāwui pangshapla, akhavābingla, khamungabingla, pangshap kasingabingla, Varewui ot saikora hi awui mangā eina kasāna. Varena haori haorang hopu hi awui mangā eina sāi kala awui vang sera. Ot saikora hi masāranglakha Khrista leisai. Kala ot saikora hi kachichāwui angayei makailākla reisera, leisai. Hi Varewui kharinga tuina. Rimeikapta ithumli Kasā Akhava Varivarali chungkha ningshi. Ithumli hikathā khamathā zimiksho, zingyatla khamathā, atamla khamathā, shokhami vang ningshi. Chili langmeida ithumli mirin okpai ngarumsangmida aja rāshungda ringkhangasaka Kasā Akhava Varivarali ningshi. Chieina ngasoda ithumwui khayāshi kapaiya Jubilee wui convener kala committee bing, Baptist Women Society wui chairperson kala kathānabing katongali, hiwui ranye khayei ung khayei vā kasāli ilila matuimei akha sāda sharuk khuimi khavai atam chikā khami vang kachungkha ningshida nathumli masotmida lei. Varena mataimeida somiranu. Hili langda ithumwui church khangateiwui eina yaokahomabingna thānlaga rāzangda khalei, ithumwui association wui einala kathānabing, ithumwui executive na, executive secretary na thānlaga rāzangda khalei, khangatei speaker sāmikida church wui Baptist Women Society bingna darkar sāda khangakaoli ringphālāk eina mayāmida rāzangda khalei Miss Yaopei kala awui team chungkha ningshihaira. Arui hi ithum tuikui meikhai khavai atamna. Chishong matāranglakha akashida ithum nganingkāhaosa. Kaikhava akhung makhailaga piphokhaira. Chieina katongana akashida nganingkālaga mathingkhuihaosa. Teokha phasā shirei ngaikhala shirei khuilu, ithumwui atam hi ara 18 minutes, minute 18 hi leidalei pamsa. Hiwui alungli ina kashap eina tangda atam singtheilāk eina singkhavai sāka. Laga ithum hiwui thili yarui katonga ngarumda phāzāra jidala pao shādalei. Kachikathāna alungli makhāngrumda, ayar shokkhavai, washroom zangkhavai, khangateitei urgent calls leilala, hang sāda, lak sāda shoklaga, kashokva shoklu kha kazanga zangluisei. Zanglaga, shoklaga, ayarli zingshā, zingham shokphai thuikahai masāla, zangluilaga ringphālāk eina ithum Varewui chānkaphā hi nganārumlaga kupsangkhavai sāsei. Kashinakha seihā sāsei. Chingjaroi Baptist Church wui Baptist Women Society phāshok khamiya kasā Akhava Varivara, arui atam pungchang hili society wui tuikui sāda nana mikahai Khrista thotchanwui Proho kaji hi ithum katongali bhap tāshingkhuishap khavai Manglā Kathara nana ithumli rātamchitheimilu. Ithumwui wuklung khamong shoda nawui chānkaphā hi ngaraida lei. Narao ili nana shichinda, tazak tarak eina meikhaimishap khavai nawui khutlai sāda singmilu da, saikora hi Jishu Khristawui ming singda kapona. Amen. Aja ithumli mikahaiya tuikui, Khrista thotchanwui Proho kaji hi ithumwui Golden Jubilee khamayon atamlila ngarai kacha hili pheisin sālaga nitrei chi mayon papamma, 2000 zingkumli. Kala hili pheisin sāda matuikhavai da Bible text la Colossians ngarai kacha tuipamna kha, tuizā 16 eina tuizā 17, 18, tuizā kathum chili pheisin sālaga ithum nganā papamma. Ajawui hina Colossians chapter akhum 1, tuizā 13 eina thuilaga 17 tāshungda khuikahai kasāna. Ithumwui thotchan aya mathālāk eina ithumwui salam tui hāngkhami Ma'am Ojani Tamila Marzana mathingrik eina hāngmihaira. Chili lāngda ithumwui salam tui khangatei Chingjaroiwui eina, Chingjaroi Baptist Church wui eina, hishong hishong, zingsho zingtun, khangateiteili aming zatlāk eina zatsai chi, chiwui ngachaili laa kathemla shokta matakhak kahai, themlāk eina Ojā Suisāwui laala tunla sangmida kashinakhawui lungli matakhak eina sākhui chi kaji khararchan shai. Ya ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Jonah M. Solo nala mathālāk eina shanaoli kasem kala shanaobingna kachikathā ningchuk zanglaga ithumwui church hi mangā khaning vāpaira khala kaji hi Genesis akhum 1li pheisin sāda thālāk eina hāngmihaira. Shanaobingli semkahaiwui thili hiva phāshunhaira. Ridava, ai hi phālāk haira, hi phāhaira, hi phāhaira da hāngtāshunglaga Genesis chapter 1 wui verse 31 katā eina, ai hiva phāshunhaira. It is very good da hāngi chi. Hebrew tuili me'od tov da shokra. Old Testament va Hebrew tui eina kapihaoda chang. Khangateiliva tov, tov, tov da ana, it is good, it is good. Hi phālāk haira, hi phāhaira, hi phāhaira da hāngtāshunglaga 31 katā eina me'od tov, hi phālāk haira, abundantly good, kachungkha phāhaira da ana tui shichinlaga hāngi chi, kaji mathālāk eina ithumli hāngmi. Arui ithumwui Khrista thotchanwui Proho kaji hi tuipam hili ithumna pheisin sālaga akashida phaptārumsei. Ithumna tuipam hi kapā tharan, ana tangkhamangwui eina ithumli kanshokmida, awui khalum manaomayarawui wungramli khuiungmihaira. Kakhaneli, ara ithumli ningkhān ngasakhaira, kaja ithumwui morei pheomihaira. Hi tuipam khangatei kapālila, ithumna kachungkha shida samphangra. Ithumli Jishu Khristana huimihaoda, awui ashee chili huikhami lei kaji hi tuipam kachungkhali samphangdalei. 14, 15 li katā eina Khrista hi mik eina matheikapai Varewui sakrinna. A hi pharākhare naomayarana, kala sākahai ot saikorawui tungli a hakmeithuiya. Hebrews chapter 1, verse 2 li kapā tharan, ithumna Varivarana rida marānbingli shichinlaga, kala apong kachungkha eina ithumli matuimi, kha aja naolāk eina ana awui zakyui sāda naomayarali chihorālaga ithumli matuimi kaji hi ithum mathingrik eina samphangdalei. Tuipeng hi tuipam china mathālāk eina meikhai khamina. 16 li katā eina, khikhalajila kazingramlila, okathuilila, mik eina theikapaila, matheikapaila, manglāwui pangshapla, akhavābingla, khamungabingla, pangshap kasingabingla, Varena ot saikora hi awui mangā eina kasāna. Varena haori haorang hupva hi awui mangā eina sāi, kala awui vang sera. Ara hi kupmeida theikhavai tuizā 17 li ngasoda pārumra. Ot saikora hi masāranglakha Khrista leisai, kala ot saikora chi kachichāwui angayei makhailākla leisai, da ithumwui tuipam hina hāngdalei. Ara hili tuipam khangateina kathāda ithumli bhaptāngasak khala jiakha, Genesis wui akhum 1 tuizā 26 li, mikumo sāura kaji atam tharan Varivarana, cho, ara ithum, ithumwui zakyui khuilaga, khuida mikumo semsa, da Varivarana hānga. Chili ithum kaji hi khipāli kahāng khala jiakha, Varivara anaomayara eina Varivara Manglā Katharali kahāngna kaji ithumna bhaptāi. Kala hili ithumwui tuipamna kahāng thāda, a hi khikhikha ithumwui okathui hupva masemranglakawui eina leihairasai kaji hi John wui akhum 1, tuizā 1 wui eina thuilaga 5 tāshungda pākha, ithumli mathingrik eina hāngmihaidalei. Haokaphokli tui leisai, tui chi Vareli ngayursai, kala tui chi Varena. Pāta shumlaga, ngarai kachā tuipam chi ithumna Ephesians chapter 2 wui verse 10 li mathingrik eina samphangra. Nganāda khaleibingna, oi, pā hi Bible text mang hāngthuira kathā kahai khala da ningli bichar sāda leilupai. Kha ithum hi Varivarawui tui nganākhavai kharāna. Varivarawui chānkaphā kashokli okathuiwui khararchan hāngkhavai rākhanganing maningmana. Kala Varivarawui chānkaphā hi nganākhuilaga ot sakzangda ringkhavā kaji darkar kasāwui vang eina ithum hi kasāna. Ithumna aja matailāk eina shoida khalei, ithumwui Vareshi mirin shoida khalei hi kachiwui eina rākhala jiakha, Bible wui khararchan, tuipam chi kali leili kachi kachungkha kathei mila zangkap. Naoshinao kateowui eina thuilaga kharar vāshungda, Abrahamwui khararchan, Adamwui khararchan, Noahwui khararchan, Paulwui khararchan, Peterwui khararchan, Johnwui khararchan, kuplāk eina kathei mi kachungkha lei. Kha theimang mada aram awui mirin, ana ringrakda khalei, awui asat avat teomeikha ithumna ngashan khayang tharan, khararchan katheina akha, ana ringda sāda khalei otsak, awui kharing kharak china ngateihāng kahai akha. da kharing hi. Khani hi ngasunlaga maringla, nganākakhui, shākakhui, ningli zangkakhui pa chi, ngatei otsak pa chi, ngateihaoda, ithum hi aja Vareshi hi chotda khaleina da kahāng hili manguisāmara da phaning. Chieina ithum hi kathei darkar sai. Ara, ithumna arui pākahaiya tuipam hili pheisin sāla Khrista thotchanwui Proho kaji hi kuplāk eina phaptākhavai sāsei. Proho kaji tui hi ithumna Greek tuili, shapshi tuili Lord, Greek tuili Kurios. Kuplāk eina hiwui kakhalat hi theingaiakha, ithumna Philippians chapter 2 wui verse 11 li, Varena khararchan chi hāngmaman, hāngmamanlaga Jishu Khristana Avāvali ngaraichāda leisālala, kala Avāvawui ngapham awui kachui chili, ngarantang eina khalei chili, awui vang khikha kakai maleimana da leisālala, ana nemlāk eina rālaga, mikumo akha thāda rāokthuilaga, ana kathi eina tangda Avāvawui kahāng nganāmi. Chiwui vang eina ali khuksao kachivana khukti zangda khorumra. Kala amale kachivana ali Proho da hāngphatra kaji ithumli kapimihaida lei. Ara Proho kajiwui kakhalatpana khikhala jiakha, Akhava kaji. Ithumwui thotchan hili, ithumwui tuikui hili mikahai thāda, Khrista thotchanwui Akhava. Church wui thotchan lapai, mikumowui thotchan lapai, saikora hiwui Akhava hi aja ithumna khorumda khaleiya Khrista hinanei da kahāngnei. Ara Akhava sāhaoda, thākha Akhava akhawui ot ngarut hi khikhala kaji hi ithum kathei darkar sai. Ithumna private sector li ot kasā lapai, government wui otpamli nganingda khaleibing lapai, khangateiteili lapai, Akhava kajiwui kakhalat hi kathāda sākha kupmeida theipaira khala jiakha, awui ot ngarut eina awui machut chi theipai. Quality kathum arui ithumna machukrumsei. Quality number one, kharepa china khikhala jiakha Akhava jiakha, a hi khipākhala da ithumna khangathing tharan, ownership. Akhava hi awuinei, ot hi awuinei, apam hi awuinei, ngalei chi awuinei, mibing hi awuinei, thingkhamlui chi awuinei, shim chi awuinei da Akhava ownership kakhuipa, Akhavawui mingpho kakhuipa, yorngailala awui tungli lei, awui ningkhan. Khuingailala, chuingailala awui ningkhan. Mi kateili ngakaimingailala awui ningkhan. Ana sākhangai sāpai, Akhava sāhaoda kajinei. Chieina ithumli hāngda khaleipana, khiwui vang eina ithumwui mirin, kala ithumwui mamangli ringkahaiya awo ayi, ava avā ngarā, khangatei miyur katonga, thotchan, khararchan chiwui alungli shokkahai katonga hiwui Akhava hi ana sāhaokhala da ithumna question khangahān tharan, ithumwui text li hāngkahai thāda, saikora ana semei. Ana semhaoda, ana Akhavala sāpapam kajinei. Khangateiwui eina ngapai kakhui maning. Lokakhuila maningmanei. Pokakhuila maningmanei. Kha saikora hi maleiranglaga a leisai. Chieina ithumli ana semkhui. Chithāhaoda ithumwui Akhava hi ana sāi da kahāngnei. Israelnaobingwui thotchan khayang tharan, ain mayonkhavai Varena athumli kasoi. Shongza akhum maga, Exodus chapter 20, kala Khalatlui akhum phangā, Deuteronomy chapter 5, khanili khayang tharan, Varena athumwui Akhavanei, ina kahāng nganāki kajinei, kaji iwui ain mayonlaga nathum ringki kajina kaji tui hi mahāngshok chaoranglaga ana ina akhavāna kaji kachithei machut akha mi. China khikhala jiakha, ina nathumli Egypt wui raopam eina kankakhui kho. Chi theingasak. Chithāhaoda ara i hi nathumwui akhavā kasāna kaji hi iwui mashun lei da theingasak. Chiwuivang eina ina mida khalei ainbing hi nathum, kala nathumwui naongarā, ara zāngarā vāshungda mayonki kajina da ana hānga. Chi khiwuivangkhala jiakha ana athumli kankhuihaoda, ara athum hi awui mi ngasākahaina. Egypt wui narpamwui eina, raopamwui eina, narkahai raopam chiwui eina, Varena awui matakhak kahai pangshapwui pāng chi tharashoklaga athumli kankhuimi. Kankhuimihaoda, ya, Egypt li kapam hi kachot chang, ithum hiya sipsānai chang, thainai chang, chotnai chang, khanangnai chang. Ithumwui awo ayi ngarāna pamkasā apam chili ithum hanungngai chang da athum kathaira kachang thāda ning khariklāk eina pamkasā chiwui eina, cho, thākha ina nathumli kanmira da kankhuilaga khuishok kahaiwui thili, ngashit kahai ngalei chili mavāzang chaoranglaga lamhāngli zatda leilaga, cho, Egypt li leida leilaga, ara ina nathumli kankakhui kho. Chiwuivang eina ina mida khalei ainbing hi nathum vāmayonlaga, ngalei chili vākakhavā tharan mayonlaga ili khorumlaga ringki kajina, kaji hi hānga. Kachikathāna, oi, ta chiya Israelnaobingwui khararchanda ithum khi theira, ithum mei ngatei chi sāpai. Kha ithumlila horzak kahai akhana khikhala jiakha, hāngda khaleipava Jishu Khristawui ashee chili huikhami pangshap lei. Kala ithumli Jishu Khristawui ashee china aman mida lokhuihaira kajina. Chiwuivang eina ini hi Vareshinao sāda, Jishu Khristali shitkasanga mi akha sāda ringda leili jiakha, ithum hi ana aman mida ngatangkhui kahai vang eina ali khorumrana. A hi ithumwui akhavāna kaji hi ithum khikha maphayatpaimana kajina. Ithumwui sākhangai sālaga ringkhavai maningla, mirin hi ana lokhuihaoda, ana ngatangkhuihaoda, ana hi sālu, hi shongvālu, hithāda khānglu, hithāda haitālu kaji kahāng katonga chi shurlaga ringki kajina. Vareshiwui mirinli kapaichao kahai khipākha maleimana. Khangui khalāng leiser, khavāt leiser, achuk paihaira, hipa hiya Jishu Khrista thālāk haira kaji hi khipākha mazangmana. Kha thangkachida ithumna ringmamanlaga, ithum hiya achuk makapaiya Vare mathārang kaji, phasā vailaga, phasā zanglaga ringda khaleiya mi sāhaoda, morei kaphungwui lungli, morei lungli rākapharā nao sāhaoda, morei zanglaga ithumli vaikhuilaga moreinao akha sāda rākapharā mi avava sāhaoda ithumli shitkasanga mi akha sāhailala khavāt kaji hi leishona. Chieina ithum Varivarana Jishu Khristana latrāluilaga ithumwui shimān kapaiya phasā, thi kapaiya phasā hi mathi khavai, kala mashimān kapai maonranglaga eina tangda ithumwuili khavāt khangazan hi leishonra. Kha ana hāngkahaiya tui chi shurlaga ali a thāda awui pheichon yunlaga thangkachida rarsang maman, manglārinwui pheikar hi ali nganai mamanda zat maman, zat maman kaji eina ithumwui manglārin hi Jishuli nganai khangai nganailaga, ali ngarui khangai ngaruilaga ithum ringki kajina. Chiwuivang eina ithumli Bible kakapiya Paulna kahāng thāda, ina Jishuwui acham kashi thāda nathumla iwui thi shulu, iwui acham shilu, kasā khavā shilu da kahāng chi chiwuivangna. Ara, kakhaneli, a hi ithumwui akhavāna jiakha, ana ithumwui tungli authority lei, pangshap lei, quality number 2. Akhavāna kajiwui machut, kakhanena khikhala jiakha, a hi ithumwui tungli pangshap lei. Thotchanwui tungli pangshap lei. Mikumo ringhaiwui awo ayi kathei, Varivarali katheilapai, makatheilapai, saikorawui tungli awui pangshap lei. Ithumna thotchan kapā tharan, Jishu Khrista rāki kachiwui thotchan manglila hiwui kakhalat hi mathingrik eina theishapa. Ana, Adam eina Eve na morei sākhaleoda, chipili ana, ina, shanao hiwui athei hi, hina nakui naikhaira, kala nana awui phei machili makeira da hāngthang eina shanao chiwui athei rāki kaji hi atam khak kahai leili kaji hi chiwui mathangli rākharinga, rāokkathuiya mi kachungkhana phaptai. Chiwui thili ana marān kachungkhali shichinda, chi hānglu, chi vāhānglu, mibing chili vālu, pao hi khuiung khuivā sālu, kachi katonga hi apam, miyur mijat khangateitei kachungkhali vālaga, ana authority, ana pangshap leihaoda, mavākhangai mi chilila namphu eina awui darkar leihaiakha, chihokavā atamla leisai. Jonahli Varena chiholaga Ninevehli vākhavai vang chihoi. Ana Nineveh shong mavāla direction ngateida Tarshishli yamvākhavai ngayi shong eina marikhong tongphunglaga yam. Kha Varena matakhak kahai pangshap shichinda, khai kahakali shichinlaga, awui mirin ngacheichang ngacheilaga, ana hanungluilaga, shimeikap kachi message, "In yet 40 days, Nineveh perish." 40, zimiksho 40 wui thili, Nineveh hi shimānhaora kachi himang hākashok eina mi mashānkharar, ning ngateida huikhami samphanga. Varewui malungkhavāt hi khuithuimi kachi khararchan ithumna shai. Chiwui thilila khangatei, phao khamathā hi mahāshokkhavai, Varewui tui hi manat kharom ngasaklaga nguida mibingli bhaptākhavai da khangamanna marān, chihora kashi, khangatei sākashida kachungkha nganura. Kathālala awui pangshap chili khipānakha mayuimana. Pangshap leihaoda ana kazingraolila shichin, kazingrao shichinlaga Jishu rāpharāra kho kachi chānkaphā hi Maryli rāhāngngasak. Maryna pao chi kashā tharan matakhak haowa jite. Yo, hi kathāda sāpaida, kaja iva mayarnao matheilākrang kachi mina. Kha awui matuitā matuitālaga aniwui khararchan chi tākakupliva, Prohowui kaphaning eina vairanu kaji eina vaihaowa. Kachangkhatpava, kachikathāna mayarnao mafuthuila, gaharnao maleila, nao vailaga pharāi jisi kaja, a hi khayorvana, a hi makaphā kasā mina, chieina chikathā mili ngalungkui eina horthatki kaji. Israelwui ayin athishurda, a thira kaji thei, khanangra kaji thei, maishira kaji thei, chotra kaji thei, kathālala iva Prohowui shanaona, awui kaphaning eina vairanu da hāngsanghaoda. Prohowui pangshap awui tungli leihaoda, chili mayuiramada a chili hāngsanga. Prohona thotchanwui, Jishu Khristana thotchanwui Prohona kachi machut kahak kalāka. Josephli a matuilui. Khananghaoda ana astākha ngathum sāda shanaopava hili i pākhaosana, ngateihaosana da khamachuk tharan, kazingraona ali matuilui jite. Joseph makhananglu. Makhananglu. Ali ning hakngasaklaga, ani ngakhumlaga, nao chi pharai. Yangkashe okathui wungnaona ali shimānkhavai sāi. Kha kazingraoli ana shichinluilaga nao eina ava hili khuiphunglaga Egyptli tāhaolu. Ali yangkashena sāthatkhavai, sāshimānkhavai khangarān sāhaira. Ara hāngda khalei katonga hi, hina khi chitheikhala jiakha Khristana shokda khalei khararchan, thotchan, mibing chiwui tungli pangshap khalei akhavana kaji hi ithumli kachitheina. Ara thotchan chiwui, atam chitharan chiwui mipāng chili maningmana. Kha aja ithum leida khalei ithumwui tunglila pangshappa kala ithumwui akhava hi ana ngasāda lei. Chiwuivang eina ithum aja Jubilee hiwui tuikui sāda, ajala, ayāla, kala akhamala, ana akhava sāpapamra jihaoda, hi thuklāk eina, kala shenglāk eina, mathingrik eina, ajala, kala rārāda shokrāda khalei thotbinglila theikhuipai khavai kasangna da iya khui. Ara ithumwui akhavana jiakha, quality kakathumali khi sārakhala, akhava china khi sāngikhala jiakha, he should be a sustainer. Ana NGO run sāda khalei, ana office akha run sāda khalei, ana school akha lingkāda khalei hi akhavapa china, hipa hi tannareire. Thākha ina kateokha sangshanrali, hipa hi tongdalei, thākha khangateilila pheisā hi shichin maronlaga invest sālaga reisang ngasakrali, haksang ngasakrali. Sāngmeida vākhavai school hi, iwui office hi sāngmeida zatvāpai khavai kaji ana ot sāki kajina. Thākhameina ithumwui mirinlila, Jishu Khristana ithumwui thangthangwui mirinli thikapai kachungkha rālala, shimānkapai, kaikapai, tekkapai kachungkha shoklala, ana kanmi. Ithumwui darkar katongala ana ngarumsangmi. Chiwuivang eina Jishu Khristana kazingramli hanvānanai atamli, iwui ming singda seihā sālu. Chithākha ina Avāli hāngra. Chieina nathumwui kapo saikora hi sāmira, ungshung ngasakra kaji hi hānghai. A mazatranglaga nathum makhananglu. Athum khanang sisir eina leihai tharan chili nathum makhananglu. I kala ishāvāna, inina Manglā Kathara ngakhuime, chihorāra. Ana nathumli ngayurmira. Kashi kaphā katonga ana nathumli chitheimira. Dang. Aja ithumli ngayurda khaleipana khipākhala jiakha, Manglā Katharana ithumwui manglārinwui, phasārinwui, ithumwui thangthangwui kharing kharakli wuklungli zanglaga shichinmida lei. Chiwuivang eina church mahaophok chaoranglaga, awui sākhangathabingna, a thilaga, Jishu Khrista thilaga ringshok kahai, kala a kazingram hāngkhanganai atam tharan chili ngahānna jite. Acts chapter 1, thālaga na verse 5 chi pākha Ishāmei, ara nana nawui wungram semkāurala? Thilaga ringshok hao. Chieina ana rida ina iwui wungram semkāra kaji hi hānghao. Chieina Israelwui thotchanli kapā tharan chili, Varewui naomayara, Davidwui naomayara china awui wungram semkāra, kala wungram chili pamkhavai mi matāngmara kaji khararchan hi pākhuihaoda, yo, ara thākha awui wungram semkāuki jira. Chieina, ya ishāmei, ara nathumna, nana nawui wungram semkāuki jila da khangahān eina, nathumna chi theikhavai darkar masāmana. Atam chi avāvamangna thei. Pātāluilaga chishat, tuizā chishatli tākhayang eina ithum, nathumli, nathum iwui shākhi kasā mi sāra, kathālala Manglā Kathara kharā ngaraiki kajina. A kharā tharan, ana nathumli pangshap ngarumsangmira. Chieina nathumna okathui aphuk aphukva vāshungda iwui shākhi khami mi sāra da kasohai. Thākhameina ara ithumwuili Khrista hina thotchanwui akhavana. Thotchanwui sharuk akha sāda ithum aja ringda khaleina. Ithumwui akhavala ana sāpapamda lei. A hi quality kathum khaleiya. Ownership. Kakhaneli ithumwui tungli authority khaleiya. Ithumwui akhava, ithumwui atungli pangshap khaleiya. Kala ithumwui thangthangwui kharing kharakli mathālāk eina ringrak ngasakda khalei. Kaikapai, tekkapai, katonga hi khuithui khamiya, ithumli ngakhui khamiya akhava sāda ringda khalei ana. Chiwuivang eina ana ithumwui akhava, thotchanwui akhava sāda khaleina kaji hi ithumwui tuikuina hāngda khaleina. Ithumwui mirinli hina kathāda kannāvai ngasakra khala jiakha, point phangā mang hāngngai. Khareli, ithumna ithumwui shimkhur semkakā tharan, Ithumwui naongarā kasem tharan, ithumwui naopamli Varivarana nao sangkhami tharan, Varivarawui ningkachāng athishurda ithumwui naongarā chi sangmiranu. Khamathā thotchan, Varivara kazanga thotchan, Jishuna akhava kasā thotchan shokngasaksa jiakha, Varivarali katheiya, Varivara zangda kasema nao kapharā darkar sai. Kakhaneli, shimkhur chi matuisanglaga rarkakā tharan, shimkhur chi thakkakā tharan, reisang khangasak tharan, Jishu Khristana shimkhur chiwui akhava sāngasaklu. Aja ithumna shim kachungkhali yaokhavā tharan kathei samphangra. Christ is the head of this house. Khristana shim hiwui akhavana da kapikahai kachungkha samphanga. Kha shimkhur chiwui kharing kharak kathei tharan, khayang tharan, kapeo khayang tharan, shimkhur chi rot maratlāk eina kharing kachungkhala lei. Thang kachida ava eina avā khangamang ngatei, naongarā eina avāva khangamang ngatei, naongarā eina avāva khangamang ngatei. Rot khamarat kapai maningla ringda khalei mi ngatei. Leishiri ina thangkha, iwui khararchan hi, shokkahai khararchan hi, mi kachungkhali, pastor kachungkhali shokkahai khararchanla, ngarai kacha shokkahai khararchanla ngasāda lei. Kachikathā shimkhur akhali seihā sārumsa da khavā eina, i ashinao kayākha leikhala chi ina thei. Horzak kahai, "Christ is the head of this house" kapilaga common room wui almirah tungli hai. Khavā tharan ava eina avāmang shok. Chieina, "Yo, nashinaova mapamla?" Chieina, "Ai, ava room li pamda lei." Chieina, "Ai, alila hokhuisa cho." Laga ithum katonga kashina khamangra, katonga seihā sārumkhuilaga kapsang khavai sāsa. Chieina shokrasai. Shok kachi eina, kuisam chi hithālaga, amathikli awui T-shirt kazik chili kachar eina, "Fuck you" da kapisanghailaga, avali thurshi, avana zanghoi. Avavali thurshi eina, mang hithālaga common room li shokka shokyang. Chieina ina, "As, na kazāhaowa te, shina kapamsa," laga, seihā minute khanimang ina sāka, laga nawui ot kasak khangalang kazār leiakha na zangluihaolu cho da hānglaga, chieina kha khararchan sākhui, seihā sākhuilaga ngathāna. Shimkhur chiwui khararchan chiva, kachikathā khararchan khala jiakha, ina phorkasang maningla, kha shimkhur china khararchan pheikachithei athishurda, school la makāngaimana, college la makāngaimana, church la mavāngaimana, church vāusa jiakha ili namphum sā, ina vāngai atamli vāki kajina. Nanina avāva eina avāvali, nanina namphum sāra jiakha, i mirin peida church mavāmara da machida hao. Chieina, "Oh, ei, thākha nawui atam kachāli rāsa, vāsa," jilaga vālui, khavā mangavāthu kum peida khananglāk eina leida lei. Room li thangkachida phone singlaga, mobile game ngareolaga pamda lei. Atam kahāng kateonao ana akashida shokhaiakha, amang khuilaga mathinglaga khaung hi mangavā kachangmana. Nao akhamang. Nao chi shimānkahai chi mirin hi katatkahaina da khananglāk eina pamda khalei shimkhur. Ara hili hāngkhangai pava, ithumna nao khanganao, kala mirin mathuikasang mayāsang khangasak atam tharan chili shimkhur chiwui akhava chi Khristana ngasāngasaklu. Nao china mangasāngasaklu. Ithumli horzakta Proverbs na hāngkahai thāda, Chānsamna hāngkahai thāda, 6:22 yang, nao chi nganuilakha, ana zatkhangai shongfa chili chizatlu. Thākha thuikharar tharanla, chiwui eina mangareiunglākmara da hāngda. Tangkhul tuiwui translation li teokha nguida sanghaida lei. Hiva kazei tuina. Zei kakharot tuina. Nao chi ithumna naoshinao nganaolaga, nao china kahāng manganāla, machaplu, da chi, machaplu, chapshon, chaplu, chapkha na theira. Da ithum mahāngmala. Thākhamei eina nao chi, ara tax apam khangateiliva, nao chili shaolu. Mathilākmara. Nao chili machinlu, da hāngda. Thākhamei eina hāngda hāngda laga rama, nao chili, nana khalum sāda, ana sākhangai shongfa chili zatngasaklu. Ana sākhangai otsak chi sāngasaklu. Thākha thuikharar tharanla, a chiwui eina mayamlāk, makaphā kasā, awui ningkachāng kasā, phasāwui ningkachāng kasā chi nao taraila chiwui habit chi mashimānlākmara. Chi warning passage ko. Aja ithum shimkhur semkakāli, ithum atang hāngkahai thāda, khipākha perfect tālaga rākapharā maleimana. Moreiwui, khangazanwui, khavātwui, khangachāyan chi ithum khuiphunglaga rākharingna. Chieina mamachinmiakha, mamashungkhuimiakha, ithum hi nao china thuikharar tharan, atangwui mathikli kapikahai khuisam hipa hi, hi shokrāsāki jiko. Nashiwuilila rāzangpai, ishiwuilila shokpai, kha machin phalungki kajina. Khrista china, chikathā nao china akhava masāngasakki kajina. Khrista china akhava sāngasakki kajina. Khuisamna maningmana hāngda khalei pava, kha awui character, awui manglārin kathiya mi china shimkhur chili machitlaga, akhava sāki kaji hi, mashokmara kaji hi masākapaina. Atam leilaga ithum kankhuiki kajina. Chieina ithum aja hi, aja ithumwui thot hili, fashion na mungda khalei thot hili ringda lei. Pheiringkor, pāngringkor eina thuilaga, khuisam vāshungda, gari shim vāshungda, up to date sālāk eina, gari kathaobingla model kacham chi makhuikhangai chang, aruirui shokda khalei model kathar chi shokkhui khui. Khuisam style la aruirui shokda khalei hi teingai, kazikla teiyangkashi, kahungla teiyangkashi, kazing machula teiyangkashi, kacharla teiyangkashi, kakhalat katheila zang, makatheila zang, yang, khongrao pahonla, ser kakhak, rim kakhak, chikao kakhaiwui, makak akha man masak kachi. Ridava ithum makak haiakha makhuingaimate. Second hand va khangachaina kaklaga dak leilaga ungkatanda. Chieina aman kapainda. Kha ara first hand, yang, aman kasaksak chi kali samphangkhala jiakha kakak showroom li samphangte. Ithum hi chikathā thotli ringda lei ko. Chieina ithumna bhap tāphalungki kaji pava, ithumwui shimkhur hili fashion na mamungngasakki kajina. Khristana mungngasakki kajina. Fashion na jihaida, shanaona mayarnao kasā, yang, iwui mashunli khipānakha mamungpaimana, Bible nala mamungpaimana, Varena ili mashunmi kahaina da Bible kapā hi, awui mashun phayatkhui khavai. Ana Bible li kapisang kahai, shurkhavai vang maningla, Bible chi awui mashun phayatkhui khavai kapā mila kachungkha leite. Aja thot hili. Chiwuivang eina ithum hi ringmakhei kahai shimkhur, ringmakhei kahai mi kachungkha zangda lei ko. Fashion na ithumli dominate masāngasaklu. Fashion hi nawui convenience wui vang shichinlu. Kha nawui convenience kasā hi, Jishu Khristali ngasunkhuilaga convenient hi kaphā ngasālu. Chi maningakha, Vareshi kachungkhana meifali zanghaoki kaji kachungkha leida lei ko. Church kakā china ithumli kazingram thanvāki kaji maningmana. Tithes khami china kazingram thanvāki kaji maningmana. Masotla kasā china ithumli kazingram thanvāki kaji maningmana. Jishu Khristali khuikasanga mi, ali shitkasanga mi china kazingramli thanvāki kajina. Na ali shitkasanga mi ngasāda lei jiakha, fana fanao pharai, hokna hoknao pharai. Shitkasanga mikumo, Jishu Khristali khuikasanga mi china Jishu Khristawui athishurda a thāda ringa. Thākhameina athei matheiki kaji ko. Khamorliva Vareshi, otsakliva ngateihāng eina kazata mi kaji hi ningmaongpai. Saklāk kahai mirinna. Kakathum khamateli, ithumwui mirinli Jishu Khristana ithumwui akhavana jiakha, ithumwui mirinwui eina mibingna ngashan kharā tharan, oh, mipā hiwui akhava hi ashāva maningmala mo, ashāvā maningmala mo, mipā hiwui akhava hi Jishu Khristana ngasāda lei mo kaji theingasak. Chi theingasakra jiakha leikashi hi leiphalungra. Jishu Khristawui tui mi khangateili hāngmi khamaron kaji hi leiphalungra. Nemlāk eina, nemchemri eina okathui, langsotning, khayāning makazang kaji hi ithumwui chā thāda chālaga, sari thāda ngavailaga zatki kajina. Okathuili langso khavai jaka malei kachang makho. Lairik kathem mi kayākha lei. Doctorate kukhai mi akhana kathum mati kukhai mila kachungkha lei. Tamkhangai tamvākha mathei makathei chungkhangai chu. Awor khamathā tamkhui kahai mi china tamkhangai tamlaga, o, i hi chungkhangai chungda matheimalu mavai kaji theikhui chi. Chākkashiya awor vātamkakhui mi china, i hi, hi theihaira, ina okathui katonga hi theihaira da phaninga jida. Okathuili theikup kahai mi maleimana. Okathuili and, A N D, and, conjunction chiwui PhD la ngavā kachinda vai. Kala, Tangkhul tuili kala zat chi kachang. Kala kachimang tuipā chi, tuipeng chi, tuipā chi research sālaga chiwuimang einala PhD ngavā kachinda. Thākha ina ithumna okathuili kayākha theishap vāshapra to. Theikhui kachangshapra to. Mirin hi zingkum 70, 80, 90 sānglāk eina chang. Kharing tuimei. Chili nana kayākha research sālaga theivāpai to. Vātlākfai, malangsopaimana. Leikashi hi katang mavaila ithumwui eina theingasakki kajina. Leikashi hiva okathuilila leira, kazingram vāhailala ithumli leikashi hina mungchingfara jida. Leikashi makhalei mi hi Vareli matheiranga. Hāngda khalei thāda, nana nawui mik eina theikapaiya achina chili maleishira kha, mik eina matheikharar Vareli na leishi kaji kakapik otna. Kakapik otna. Leikashi chi zangda lei jiakha ithum ngasumphalungki kajina, khokkha sāphalungki kajina, leishingarokphalungki kajina. Khamashit khamano hi reisangkhangai, chuisangkhangai, thukkhangai vāki kajina. Kha aja chi thengkok kahai thāda theida lei. Kha thālala Varena leishida aja ithumli hikathā tuikui hili hanung khangasak thāda ithum hi leikashina pemting kahai, leikashi chi ithumwui pao khamathā hāngmaronmi khavaiwui shongfa mashāmeida phākakhuiya. Kala shimlāk kachida, wuklung kachida, Khristana akhava sāda nemchemri eina kharinga mi kala shimkhur ngasāsersei. Mi hiva khanaoli hāngkhangai pava khikhala jiakha, mi hiva rāra thuihaora. Generation akha rāra thuiluihaora, khangatei rāra, katang mavaimara, zatvāra. Khrista malatrānang kahaina tangda hi continue sāchingra. Kha Khristana akhavana kaji hiya, ajala, ayāla, kala akhamala, rānaoda rāki kaji generation wui vangla ana akhava sāchingra. Hi mamalaiasei. Aja speaker akha sāda keynote akha hāngngai. Khristana akhava kasā shimkhur, Khristana akhava kasā Women Society, kala Khristana akhava kasā church sāsei. Iramli yangakha Men Society hi maleirang kaji thāli. Women Society hi 1950 wui eina haophokta aja Platinum Jubilee mayonhaira. Men Society hi mayarnaobingwui organization khangateitei saklong khalei theiya, kha manglārinwui shong eina Men Society hi maleirang kaji thāli. Sāpaisi kaja, chikathāla leilaga ithumwui manglārinli mayarnaobingla zanglaga, makhoklaga, reikasang, reikasang, rākasang hi khuirāsi kaja, mangā khuipaimeilapai kaji hi speaker akha sāda keynote, important note akha hi haimingai. Saikorali Varena somiranu. Amen. Nganuilakhawui eina Varivarāwui tui nganālaga kakā, aja rāshungda Varivarāwui tui hi penkachang haira, nganāpen haira kaji mangavā kachangmanei. Varivarāwui tui, ishiwui matuime Reverend Doctor Joel Aziamana, Khrista thotchanwui Proho kaji hi ungshung vāshungda ithumli meikhai mihaira. Rāzanghai ithum saikorawui vang sokhami atam ngasālāk haira. Varivarāna somida nawui ministry mangā vāmeiranu, nawui shimkhurli awui makhavāta sokhami chi tāshungmichingranu. Kala nana kazat kakar pam kachivali kasā Akhava Varivarāwui kaphā chi mibingna theikhuida ali masotmichingranu kaji hi ithumwui seihāna. Ara ithumna thotchan khalāmi khavai vang Reverend Disalo Sangkhroli yaokahoma Chingjaroi Baptist Church li atam mida leiya, ana atam chi rākhuimiranu. Baptist Women Society na thotchan kapikahai hi khalāmi khavai ili program li sangkhamiwui vang Jubilee wui program committee li iwui ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Ara Varivarāna khamong shomida Baptist Women Society wui thotchan kapikahai hi khalā khavai Varivarāwui rao yaokahoma ina Avāva Varivarā, Anaomayara Varivarā, kala Manglā Kathara Varivarāwui ming singda khalā khamina. 75 Platinum Jubilee Souvenir, BYS, BWS, CBC wui thotchan hi pākakhui saikorali sokhami ngasāranu, kala thotchan hi phārimi khavai yaokahoma ina Baptist Women Society wui chairperson li handover sāngai. Ishiwui local pastor li ningshihaira, hili kachishatda kasāuga. Ishiwui media team wui shong eina pao hi hāngmilu kajiwui vang kachithei kasāna. Rāzangkahai ava ngarā, ngasotnaobing, avā ngarā, yaron ngalābing, mayar khamathā, ngalā khamathā mang rāzangda leida pao mirāda lei. Chieina video kakap mang hi mashapda photo la kapmige da hāngda lei. Chieina azingli photo kapkhavai photo booth la mathālāk eina semmida lei, nathumna kapkhangai apam chi kapangkhuilaga athumli shimen ung shimen vāsāpaira. Athumna amanla pailāk eina ngalāngda pheomira da media team wui shong eina pao hi hāngrāda leiya. Aja ngathorwui khokharumli sharuk khuimikahai nathum saikorali ningshi kachangkhat haira. Kala program li zangda khalei mang maningla rākāda khalei yarui saikoralila ningkashi mida lei. Nathum kharāwui mangā eina program hi mapung kaphā kala sokhamiya program ngasālāk haira kaji hi ningkashi mida lei. Chieina aruiva khangachang vak mai ngareikhavai sāsa, khangachang laali khokharum laa KKL number 427 hi sāngarumra kala ningkashi seihā hi Jihansin Hongrei, yaokahoma Shiri Baptist Church na ngachangsangmira. Chieina khokharum laali 427 hi samphanghaiakha yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda sāngarumsa. Ithum katonga Vareli ningshimisei. Kazingramli khaleiya morei kaphung ithumli ngatangkhuimida, thangkachidawui mirinli nganaokhami kasā Akhava Varivara, nali kachungkha ningshi. Nawui lukhamashan leikashi manga eina morei kaphung ithumlila nawui kathara shimli zanglaga, arui ngathor nawui tui nganāngasakda, nali masotmida, Vara nawui kathara shimli ithumna khorumda khalei saikora kupsang khangasakwui vang, Vara nali kachungkha ningshiko. Chingjaroi BWS li nana zingkum 75 ningtonglāk eina thanrāmi kahaiwui Vara ningshihaira kajiwui amachut, nana ningtongda sāmi kahai saikora chi phaningunglaga, nawui tekhamatei, nawui leikashi lukhamashan ithumli tāshungmichingda lei kajiwui amachut sāchitheida hithāda manglāwui nitrei mayonda khaleiwui lungli, Vara arui ngathor pung atam hili nawui raoli nana shichinlaga, nawui kharinga tui mathingrik eina ithumli tamchitheimi kahai ningshi. Varawui tungli nana somida, mirin okkapai kala ministry mashāmeida sāda, chingri kahaiya mirin nana milāklu da hiwui vangla poluishitda lei. Vara hikathā nitrei khamayon eina ram hili leida khaleiya nawui naongarābing, leikashi shimānhai kasābing samkaphang atam sāngasakmilu. Kaitek kahaiabing shim kakhui atam sāngasakmilu. Hikathā Jubilee wui tulukhong hi eina Vara ithum Vareshiwui acham aram shimān kahai hanluida samkaphang atam sāngasakmilu da hiwui vangla poluishitda leiko Vara. Ngathorwui khokharum hili nana rāngarummida, ithumli nana chingri eina kupsang khangasakwui vang latluida nali ningshimida lei. Arui ithum apam hiwui eina ithumwui kachiao ot ngali yungkhavai shokki nawui Manglā Kathara china ithumli ngasomida, hithāda khamathā atam masamphangranglakha eina tangda, ithum kachivawui phasā manglā nana mayonmilu da saikorawui vang ithumli ngatangkhamiya Jishu nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Yaruibing, khipākhana shim rānungmisei, yorlabing, yorlawui gahar ngarā, naongarā ngarā, naongarābing kala ayarwui eina rāzangda khalei invitees ramna leishilāk eina phazat ngarānmi lei, chieina katongkhana leikashi pāng phazat hi ngarumsei kaji hi hāngluishitda lei. Achung church huda ama shāpapang kha, ami khana akam badi, ama khra ne, ama khra, Baptist Women Society ne, aka tomei si ne, kachu kumun ju di je, ani khana kava sulan ti ne, ama khra aka tor paomei kasutu derdi malanye, kri lola mei.